الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pangenin tanu sa Allah na ampunen salkitanu su dusa tanu manaut, masla, nauna, nauli, endu su dusa nu dua mimbata salkitanu, endu su dusa nu manga mu'min a babay mama, magidsan i bibiyag endu silan antu na mamatay den. Ulian antu na bagenggat ku menem sekanu a tagapeda tanu, sakurang-kurang kanu dalem u 30 ka minutos, insya Allah. Ya tanu pembitialan saguna na su al-bitaqat ad-da'awiyah al-islamiyah, su Islamic invitation card, sia tanu nakauma kanu sanat manga pira ulan saguna kanu part 4. Nia nin maana saguna na sia tanu sa part 5, insya Allah. Akhi al-Muslim atawa akhi al-habib, lusud ku sa tian, papedtayan. من أكثر صور الشرك الأصغر المنتشرة اليوم الحلف بغير الله. قال صلى الله عليه وسلم: من حلف بغير الله فقد أشرك. رواه أحمد. Ped sa kanu madakel, ped kanu manga madakel a palas nin a sakutu a manaut a nakapayapat sa saguna ba nia timpu, na su kadsapa sa dikena ngala nu Allah Rabbul Alamin. Sabap sa pidtalu nu pangahulu tanu a Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, entain tig nin i taw a edsapa sa dikena ngala nu Allah, na saben-sabenal a nakasakutu. Sa nadtalu ni, napanudtul ni Imam Ahmad. فلا يجوز للمسلم أن يحلف بغير الله حتى ولو لم يقصد تعظيم المحلوف به. Di kapakay kanu taw a Muslim i edsapa sekanin sa dikena ngala nu Allah. Apia pan ya nin kaaden i dikena nin nia kahanda i pedta'zimen nin, pedsela-selan nin su entu a pidsapan nin. Ya nin maana, amaingka dikena entu, amaingka entu ba i dikena nin kahanda i pedsela-selan nin, na nagkaulug sa kanu entu a pidsapan nin, na nagkaulug sekanin sa sakutu a manaut. Ugaid amaingka ya nin kahanda kanu kapedsapa nin kanu entu a gagaisa i sela-selan nin kanu entu a pidsapan nin, na nagkaulug sekanin sa sakutu a masela. Ya nin maana na depende, apia endaw uway, apia ya nin maana sa maitu na tig pan nu manga lukes na mamusug a magubal, mageba, dalemudus a magubal atawa mageba. Kagina da pan pawangan nin, ya nin bu kapia. Na di den sekanin edsapa sa salakaw kanu ngala nu Allah. Upama ka edsapa sekanin, na ya nin usalen na su manga ngala nu Allah, mana su Allah, wallahi, mana su wallahi, billahi, tallahi, atawa ka su manga ngala nu Allah Rabbul Alamin. Ped sa kanu bitaqa ad-da'awiyah lumidu a ika-51 na الدعوة إلى دين الله عز وجل مهمة عظيمة وجليلة. Nia ba i kapendakwa nia. Kapendakwa nia kanu agama nu Allah. Maha suci, maha tinggi, maha besar, na balaguna a matiwalu, atawa masla gaid i kabalaguna nin sia kanu umma Islamiyah. Sabap sa su da'wa Islamiyah, na ya kadtalu nu manga manga ulama tanu na makamana-mana sekanin lugu sia kanu lawas. Na su Islam na isa sekanin na lawas. Na amayka su lugu antu ka di edtalaguy sia kanu lawas u taw, na entu ba i kadsabapan a mapandeng su uyag-uyag kanu entu a manusia, sabap sa di kapedtalaguy nu entu a lugu nin. Amay mambu ka su Islam, entu ba i lugu. Amay mambu ka su da'wa, entu ba i lugu nu Islam, na tig pan nu basa ma-paralyze mambu su Islam. Tabu ba nia ba a timpu, na di dait a edtalipenda i uman i isa. Magidsan su migkataw, na di edtalipenda sa kanu kinagkataw nin. Di nin enggulan i sakali beludep sa masgit na nakabandeng. Sabap sa abung nin sa sekanin i makapangusiat. Di nin enggulan i maapas sa sagay, dua gay, labi den nu masa kapadian, na di makadtalaguy su entu a lugu nu Islam lu salkanin. Endu ya den mapasang sia na su uman i isa salkitanu, na isa sekanin a alad nu Islam. Na amayka paukitan su Islam lu kanu leka a pantag, na wal iyadhu billah, na kaduan-duan su manusia a lu kaukitan, makaukit su harimaw lu kanu pantag nin, sabap sa kanu kalubay nu entu a alad nin. Sabap sia na bagenggaten tanu su langun nu manga Muslim. Magidsan i babay mama. Magidsan labi-labi den su migkakataw. Tamundug su manga bamangagi. Tamundug su madakel a taw. Kagina di mapakay i nia kanda'wa a nia. Aya bu mangenggat, labi-labi den su nia ba a timpu tanu saguna, ka di mapakay a isalig su kanda'wa, di isalig tanu bu su kanda'wa kanu manga ulama tanu. Ka pila kataw bu i ulama tanu, pila timan, pila kataw bu i ulama. Sia kanu upama ka ilayn nengka su manga barangay tanu, munisipyu tanu, na katun nengka bun i munisipyu, aden antu, na pila kataw bu i migkataw nin na puluan ngibu i kadakel nin a mahadyan a manusia. Aden sakabarangay a pila gatus i taw nin. Aden antu na sakataw bu, dua kataw bu i migkataw lun. Na sabap sa kanu entu na amayka su migkataw antu ka edtalipenda, na dengkinin pan upama ka aden enda'wa lu a manga malubay a manga taw. Malubay kinagkataw nin, ugaid a ya penggagalebek, ya pennama, na endaw den, plus di ka pan penda'wa, na dengkinen ka pan su penda'wa a manaut salka. Ugaid mambu na epatadem ku kanu mana laki a kinagkataw. Sa sia tanu bu mambu kanu lekitanu a nauma. Di tanu den mambu semangkad, di tanu den mangay kanu pangkatan antu a da tanu mauma. Kagina su Rasul sallallahu alaihi wasallam pidtalu nin, "Ballighu anni walau ayah." Isampay nu salaki, isampay nu su katigan a ebpun salaki sa apia sa taga bu. Na sabap sa kanu nia ba, na di nengka matalima na ginawa a ya bu nakakineg sa taga, ya bu nakakineg kanu sataga atawa dua taga atawa kapila taga na su migkakataw nakapamangagi sa madrasa, nakapamangagi sa university. Apia su sia bu ba i sa Facebook a nia i upama nin na pangagian nin, u nakineg nin, na wagib salkanin ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pidtalu nin, "Ballighu anni walau ayah." Fi'lu amrin yufidul wujub. Nia na fi'lu amr, na da matun tanu a nakaawa salkanin, sa maawa salkanin sa kanu pagkawagib nin. Ya kaidah na langun na suguan na wagib taman a da pamun matun a karina sa napalin sekanin sa sunnah atawa napalin sa mubah. Sabap sa kanu entu, na upama ka aden nasabutan nengka sataga, dua taga, telu taga, wagib salka i kandakwa nengka sa nia ba. Magidsan i baginugut. Di paginugut. Pila ginawa giling. Dikena problema i wata ku a di paginugut. Dikena problema i upama nin na kaluma ku a di paginugut. Ya importante na pedtaluan ku, pendakwan ku. Di mapakay menem a issue sa taw i pamilya nin na di nin kagaga. Ya importante mambu na di nin kagaga pendakwa sekanin. Ugaid a ya mapasang a di nin, upama na papedtaluin nin. Uway, ugaid amengka su kapendakwa nengka antu na penggulan nengka, na iuli nengka den kanu Allah Rabbul Alamin. Wa ma alaina illal balag. Lekitanu, dala sa lekitanu, ya tabia na kapapedtampay bu. Sarta na entu ba i galebekan nu manga duat na kapapedtampay. Manga duat na kapapedtampay. Na langun tanu na duat tanu. Ugaid a aden bu masla i kataw nin. Aden bu. Na sabap sia na, ya dait sia, na langun nu manga, upama na, bias-biasan nu manga galebekan na aden da'iya nin, aden duat nin, aden sa padagang, aden da'iya atawa duat sa padagang. Ya pidtalu a da'iya na taw a upama nin na penggalebek sa kanu da'wa. Penggalebek sa kanu da'wa sa matidang kasay. Upama nin na penggalebek sa tidtu-tidtu. Na enduken, entain nganin, upama nin, i lemabi sa lekitanu kanu Yusuf alaihi salam. Yusuf alaihi salam. Su Nabi Allah Yusuf alaihi salam, lam yamna'hu dhiqul makan wa qillatul haraka wa kathratul hurras anid da'wati ila Allah, fada'a hasba al-mutayassir wal mumkin. Su Nabi Allah Yusuf alaihi salam, lam yamna'hu, da makasapal sa lekanin sa di nin kanda'wa, dhiqul makan, i kagina manaut i area na nabetadan. Wa qillatul haraka, endu paidu gaid i di pakanggagalebek sa mawatan, kuana, di gaid pakanggagalebek. Ya nin mana manaut su area, kanalugan sekanin. Nabilanggu su Nabi Allah Yusuf alaihi salam, ugaid na da makaangay, makaangga sa lekanin i kinanda'wa nin. Katademan tanu su isa antu a nawapat rahmatullah alaih, a si Sir Mukasid, a surgan nu Allah. Na su kinabilanggu nin na da makasapal sa lekanin i kinanda'wa nin sa apia sekanin lu sa bilangguan, endu ped a bitiala na da makaungen sa lekanin sa napeletan sekanin a kinatahajjud sa lugay nin lu sa bilangguan. Allah yarhamu. Pangenin ta sa Allah na pasurgan sekanin nu Allah, endu su manga tagapeda nin, su manga taw a tidtu-tidtu a narasay sa kanu jihad tanu, a tig nin ka aden, i da den silan makasaut kanu timpu tanu ba nia, ugaid na su kalang-kalangan tanu, na tidtu a gkapia i ginawa nilan kanu unga nu kanilan a napantiali, unga nu pindulugatanan nilan a nakasampay tanu saguna ba nia, aden upama nin na malu tanu nanggagaluanan, mana su balang na ayadan tanu, na di tanu enggulan i upama nin na enggagan tanu sa aden atawa ka magusul tanu, kagina upama ka ya tanu ilayn i gobyerno na Pilipinas a nia, na masla gaid i gobyerno Pilipinas a nia kontra balang man nia. Ugaid na pila kataw atawa pila kataw i senator. Upama nin, betaden ka sa 100 na i senator, atawa ka pila pulu silan. Betaden ka sa pakadakel ka. Na pila ka milyon i taw a nia. Na upama ka congressman, na pila gatus i congressman upama. Betaden ka sa 300. Na upama ka maitu ba. Na sabap sa kanu entu na pila ka milyon i taw a nia a da makakua sa entu ba a manga pangkatan. Sabap sa kanu entu, na kena menem langun a taw na makaayan den, makakua den kanu nan a posisyon, Na ugaid a edsukuran tanu su Allah, su entain nganin i naka-contribution sa kanu kinasampay nu nia ba a kahanda, na edsukur tanu sa Allah, ka aden rekitanu a takrir, aden rekitanu a report lu sa Allah Rabbul Alamin. Amagami sendaw ka pangingidsan ka kanu kauma nengka sa kanu hadarat u Allah. Ngin i leka a nanggula, ngin nganin i leka a nakatambil kanu Islam. Na aden antu, na madtalu nengka, u makamasengetan ka den ka da den matun nengka, ya nengka bu maka-report, isa ka a kasangkapan, isa ka a nausal, isa ka a titayan sa kanu kinakua sa kanu kahanda, na antap ku lun na nasasangan den intu i kaludep u taw sa surga. Su Nabi Allah Yusuf alaihi salam, balinganan, na manaut i lekanin a area, manaut i nabetadan nin, ugaid a da makaungen sa lekanin intu sa kina da nin kanda'wa. Menangenggat sekanin sa sia kanu gagagan, sia sa kanu lekanin antu, sia pagunut sa kanu lekanin antu a kanu tu area. Ngin i pidtalu nu sa Surat Yusuf ayat a 39. Tig u Nabi Allah Yusuf sa kanu kinanda'wa nin, "Ya sahibayis sijni, a arbabun mutafarriquna khairun amillahul al-wahidul qahhar." Ngintu su Allah Rabbul Alamin? Ngintu, tig u Nabi Allah Yusuf. Tig nin kanu pakat nin. I tagapeda ku a nia a nabilanggu, kinanda'wa nin. Na idsan ku seka. Ngintu su Kadenan, ngintu su madakel a barahala na entu ba i temu, kumin sa kanu Ya sahibayis sijni. I tagapeda ku a nia a, samhana. I sekanian a tagapeda ku a nabilanggu. A arbabun mutafarriqun. Ngintu su barahala a madakel gaid, madakel a banunuatan nengka? Na idsan ku seka. Na ya tinemu i madakel i panunuatan nengka, amil wahidul qahhar. Atawa satiman bu i panunuatan nengka, isa-isa nin bu a pakagaga. Kumin sa madakel gaid a da gagaga nin. Na ngin pan menem i kada kasakupan kanu da kapegkagaga nin antu na madakel gaid silan, na banunuatan nengka. Masugat nengka inia, di nengka masugat inia, masugat inia. Masugat nengka intu, di nengka masugat inia, wata nin. Na ugaid a endaw i temu nengka sa su Allah Al-Wahidul Qahhar. Sa isa-isa nin bu pakagaga. So, isa intu a da'wa. Isa intu a kabangenggat. Isa intu a palas a tauhid. Upama nin na kinanda'wa sa kanu tauhid ar-rububiyyah. Endu uway, tauhid ar-rububiyyah nu Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Sabap sa kanu entu, na sekitanu, na ya pan ped samaya a malu tanu gapasangan, ya pan ped a dait kuintan tanu, na nia ba, upama ka su maginged, aden upama na bagatu, atawa ka paninindeg. Na upama ka enggaten nu kuntra nin sa kambitiala, na ya den mapayag sa Qur'an na bagatu. Ped a kahanda kanu kabagatu antu. Na kagina inipamandu nu Allah intu. Uway, ped antu, ya den pakay upama na dalil sa kabagatu. Kambitiala kagina inisugu nu Allah. Ugaid a ngin i manga hadap lu? Ped a manga hadap lu, na endu ganggalbek su da'wa lu kanu pagigedan antu. Endu pegkabagel su da'wa. Malubay i kapenggalebek lun kanu timpu antu a takelama. Mana su timpu a takelama tanu na upama nin na malubay i kapenda'wa. Na tinalima tanu sa taman sa dikena matag upama na maya na nagayun. Ka taman sa nakakua tanu sa lekitanu a ibarat a walay na aden lekitanu balung-balung. Upama nin na nandalepan. Na ngintu matalima na ginawa nengka i ya gkadakel i da'wa kanu timpu a takelama, sa saguna a nia, upama na dikena takelama, upama ka ilen nengka kanu entu a timpu na madakel sia sa kanu manga kampo, sia sa kanu upama na barangay, sia sa kanu langun nu barangay antu nu manga Muslim, ya tatap na simposium, ya tatap na aden lu liqa, aden lu muhadara sa kanu entu a timpu. Ugaid saguna na aden antu na di ta gaid makineg, di ta gaid majuliman i nia ba, upama nin na kapenda'wa nia. So, pakaidsa, endaw den su manga mursidun? Endaw den su upama na manga du'at? Su tarbiya, lajnat tarbiya. Uway, su tarbiya na nan su education. Ugaid su lajnatud da'wa, endaw den? Su lajnatul irsyad, endaw den? Su langun nu maginged. Su manga kabisilia. Su manga upama nin na aden tamuk nin a penggastusa kanu tamuk nin kanu entu a timpu sa kapagangay lu sa kanu, upama na pagangay lu sa kampo, atawa ka pagangay lu sa pangaden sa simposium na contribution. Na endaw den su entu ba a manga taw? Ya nin sawal sia bun. Ugaid endaw den su manga taw antu a mategel i kanda'wa nin, mategel i ka-organize nin, endaw den? Ilen ta na upama ka ilen ta na di ka da makua su kahanda antu sa kanu upama nin na kapembitiala. Emban aden antu na dikena ta menem pedtalun i nakatulug, ugaid na madakel bun sa kanu manga tagapeda tanu taman sa su kuana, su GS Mursid tanu, parihalan sekanin nu Allah, Allah yahfadhu, Sheikh Abdul Qadir Abdullah, na isa sekanin a nakadtalu sa su kailay nin lun na upama nin na malu mimbeken saguna su kuana tanu, lekitanu kapenggalebek. Na ya tig nin sia dait na enggalebek tanu, enggalebek su uman i isa, imbalingan su mana su paganay antu. Na sabap sa kanu entu, na mbalinganan ku da'wa nia, na upama na kuana, da'wa a nia na wagib sa kanu langun nu sekitanu. Kagina amaingka isalig tanu i kanda'wa nia sa kanu manga ulama tanu na pila kataw silan. Manga estudiante tanu na pila kataw silan. Endu sia pan silan sa liu na inged. Na ugaid na uman i isa na nda'wa den sa kanu lekanin antu a umun. Sa asal mambu na di menem mamakabinasaya uman i isa na aden penggalebeken nin su lekanin antu a umun. Sabap sa kanu entu, na insya Allah, sabap sa kanu entu, insya Allah, na sumpatan tanu bu su nia muhadara tanu, nia kuana tanu, nia bitiala tanu pantag kanu ka-Islami. Balinganan ku su da'wa. Su kanda'wa na lugu nu Islam. Ya lawas na su Islam. Sekita menem, su taw menem, na aden lugu nin. Sa uras a su lugu sia kanu lawas a di enggalebek na matay den su entu ba a taw. Na amay mambu ka su da'wa, antu ba i lugu nu Islam, na ma-paralyze su Islam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.